pu. Lasi Big Bang pu ahormu abangke kaduk itum seme chinipo, athemne lake science student atum ong chini ongpo, bonseme science student kalidet seme non abangke dak Karbi Anglong atum do-an seme kacharli do atum non ave atum non seme itum mobile along seme theklongpo, nahok seme itum theklongpo. Lasi itum along seme kachini do atum si ongpo athemne ladak seme. Lasi itum along laso alamthe pini dak chethan nangji labangke isi Big Bang Theory itum along dolo pusi pulo. Itum along science pen ka-believe mate kabisas nangman ateng pulote itum along pirthe nangmanme, ajat nangmanme angko ke itum along first ke lake Big Bang det pensi expansion vangbomsi universe, galaxy, black hole sob an ladak pensi nangman pusi pulo. Lasi ladak seme la first laso matters along la ave ako pen kopilo laso dak an nangklang abangke. Lasi laso video along seme itum dak chethan ponji. Lasi sopo itum chethande aphrang seme itum along dak first chechini dak itum dak mane non present itum dobom kopisi itum along dak life purpose do ma seme. Lasi itum along lam namte non according to 2026 ateng pen pulote itum along 8.3 billion amonit an seme itum dak pirthe angbong along seme do. Lasi la-an a-population itum along monit dolo. Lasi la-an angbong along pen seme nangtum just imagine tha. Lake ahokpet alam lo, imagination balilo nangthanpo. 67 millions amonit ke lake ningkan isi along ke aningkanvang ta lake thilo. La-an lo puthot pora. Lasi 67 million amonit kithi lake, nane bemar na do tahai lo, nane accident na do tahai lo, ma konane lason pen seme lason kephorok seme dolo, lasi son thaksi di pangbar dam et pen 67 million si itum dak according to research ateng pen seme kelong namlo. Lasi laso angbong along lalo, lasi itum along 1 year along si la-an kithi pulote just imagine no. Arnisi angbong along si lake 1,83,000 matha tha. 1 hours along ko-an kithi ke. Lake 7,600 amonit an seme itum 1 ghonta angbong along pen monit atum la-an kithi. Mane pura worldwide en bang 1 minute angbong along ke 126 amonit an kithi an lake 1 minute angbong along pensi. Anke mathano itum along seme isi abangke lake mane 1 second along si duijon amonit ke kithilo. Banghini ke lake thivek si thiveklo itum along. Non ne video bonai bom seme di non ta mane thi atpo nane ke. Yo lason thaklo si non itum video lang bom seme konane ke thi atpo yo lason lo si itum along 1 second angbong along pensi duijon kithi te la matha tha. Itum along an lo jo. Lasi lahai ajoine pen seme itum along chematha et di itum along life purpose ke abangke just itum along enjoyment mane life along itum along peaceful do nang. Bonseme itum along konane kachetheng kachebohong lason lok si itum along apor padam, konane politics na interest chepidun pu lason to ho. Lason pensi itum along seme penan seme itum along violence do itum dak Karbi Anglong pen chenglok seme itum along. Lasi ajak abangke religion amen pen seme kithi tan seme dolo, lasi lason kaprek prek seme dolo. Lasi itum along matha dam pame parsik damlo te di itum along lahai ke just ale ave. Itum along kachebohong chingchek pilo itum along dak ale do itum dak life dak pirthe along ma. Lasi itum along matha dam et pulote di isi science si itum focus nang mane future along itum angsong kedam mane ladak Big Bang det pen kopisi itum theklongpo ma ajat ma seme lahai seme itum along kebor-i pon do pu ason itum monit hiyan sop itum chingrum rapet, chebor-i rapet pu ason itum along la-an si itum along angsong theklong nang aphan si itum bor-i ponji pusi ne matha. Lasi itum kaike seme science paphrang nang pu ne pulo lapen ke itum along kachini ason dopiklang itum along seme ahok ahok kachini nang ahormu itum along. Lasi reality pu ahormu ke di prek pen. Lasi lalo. Lasi itum along chini amde aphrang itum along Big Bang alam itum chethan pon nang, kosonsi Big Bang nangklang cheng ma lapen laso det pen kopisi do ma itum dak chini pon bor-i nang un-e seme. Un an chini pon nang dak a source kelong pon an ateng abangke. Pen philosopher seme kiri aphan bor-i piklo ko-an aningkan pen seme latum seme mane la Big Bang nangklang cheng adet pen kopisi dak do ma pu a theory cholang non seme itum along proof perang. Athemne bonseme the James Webb Space Telescope abang seme adha an abangke ledamlo pusi pulo, bonseme hadak an abangke le damde chet nang. Sopik an laso abangke ekdom la Big Bang imbop det pen sopik an laso abangke mane pura gas side lo laso abangke keso soli pusi itum along dak chini pon. 3,80,000 years ago itum aphi churi ama. First light pu ahormu nangklang cheng laso abangke. Laso abangke isi nuclear combined electron pusi itum pu laso abangke. Laso abangke cosmic microwave background lahai an seme alangtum seme check laplo scientist atum seme laso seme lake isi 13.8 billion years ahut pen seme laso abangke dokoklo. Lasi isi lang amote itum along oldest light pusi pulo laso abangke. Lasi 3,80,000 Aphi itum chelang namlote halaso si light ahormu sitame nangklang chenglo, non ason arni punon chenglok sitame itum along sitame nangklang chenglo. 1960 ahut, lapen 1960 sitame si discover lo, laso discover lo ke cosmos microwave background pusi pulo, itum along CMB pusi la-an abang pulo. Lasi laso kelong ateng pulote isi abang ke di, 27% abang ke dark matter si do pulo, lapen 68% abang ke dark energy pulo, lapen 5% abang ke dark visible light pusi pulo, visible matters pulo ajat sitame. Lasi laso pini measurement ateng pen pulote di la CMB ateng pen pulote isi only itum along abang di la dark matter itum along charli long ke lake 27% anvet lang pusi pulo. Lapen just itum along light angbong lo chelang namte lake only 5% anvet itum along visible sitame. Lasi pini an percentage pen itum pirthe mane universe angsong along abang itum kachinine si ke-ong lang hadak abang ke. Mane pura di mane ingting klak di isi dark energy, dark matter pu ahormu abang do dak itum along, science pen sitame chini mate. Athe mane hadak di, matters mane la dark energy pu ahormu abang ingtangpik. Lasi laso ahormu sitame itum along study amlong lap an ke kalilang, scientist sitame only half pen lang so abang ke. Lasi laso kachini han dopik lang kopi pisi angsong do ma ajat ma sitame. Lasi itum along la only 5% me itum kachini sitame di. Kaprek kaprek itum along cosmos pen chenglok a black hole ta longlo, a galaxy ta longlo, ekdom pura waste pi ha, mane vast pik, mane thepik angsong sitame pura bhari bhari universe. Lasi la-an kethe angbong pen sitame itum along only 5% me lang kelong nam sitame. Lasi ladet pen sitame kopisi dolo. Lasi scientist atum sitame kaike sitame puverlo. Athe mane itum along dak abang ke isi, ladak kereng un mate alien do-i pusi pulo. Alien mane ekdom puchongpek penyong pujang pu kali de, mane livings ason non ason itum along human do ason di. Lason si living things lo, non ason lason si do-i pusi alangtum sitame hope chibi si kiri lo. Athe mane, expect lo mane dak a chance ke doveklo only ko-an a galaxies ke-ong pen sitame. Pen ke 2025 ahut sitame dak researcher atum kuri lo, laso abang ke Atacama, Atacama Cosmology Telescope pen sitame isi abang ke Doctor Suzanne Steege, Director of ACT sitame alang sitame, mane research kuri lo ladak, CMB ateng pen sitame dark energy lahai sitame alang, dark energy CMB lahai sitame alang sitame, research kuri damlo dak sitame. I'm Suzanne Staggs from Princeton University, where I'm a faculty member in the physics department. Study of the cosmic microwave background takes place in kind of three different areas. So Lasi laso angbong pen sitame alang sitame pini an longlo lapen 100 pen 200 million years itum aphi chelang namte la di laso ahut ke first star nangklang chenglo lake. 100 to 200 million years itum aphi chelang namte laso si itum along sitame arni abang ke nangklang chenglo laso abang si. Population three star si itum along sitame dak science sitame ke-ir damlo, lahelo first arni pu ahormu ma nangklang chenglo stars sitame. Lasi itum non stars do-an sitame lake isi arni mate di. Lasi lalo laso sitame first nangklang chenglo laso abang ke. La-an abang amen sitame irkok. 2021, the James Webb Space Telescope 2021 abang ke nangklang long parke. Lasi la James Webb Space Telescope la ultra light ladak isi detections pen sitame alang sitame pini an ahormu sitame ri damlo dak pen sitame. Lasi James Webb Space Telescope abang ke pini an ahormu ri damlo laso abang itum along ansi itum along information longthulo, non abang itum along a-proof sitame dolo, itum along internet along photo pen chenglok pini an sitame itum along original sitame longlo. Lasi MOM pu dolang lake MOM ke 2025 ahut isi galaxy along most distant galaxy itum kelonglo pusi pulo. Laso abang ke 280 million years itum dak pirthe pen ako khelo dum damlo pulote. Lasi la-an aphi chirui damlo pulote di, ladak ke itum along first kateboknei a-galaxy si itum long pusi. No matter what, ajat pen itum ri dam sitame di, ladak abang ke kelongne abang ke non ateng, physics ateng pen itum along impossible hoi lang pusi pulo, dak Big Bang theory det pen kopisi do ma abang ke. Lasi lason athak si mathalo isi abang ke, non ason, exactly kali itum mo sitame proof phe di, mo sitame isi matha do lake. Mane non ason, itum along, universe ahoi sitame itum along dolo mati di. Ako so universe abang itum arnisi sitame arnisi arni ke thivekji, star sitame thivekji, lapen black hole sitame ingtangpik. Laso gravitation ingsan lapen ako itum along ri, ako Big Bang ako checheng thuphit jo, lason si mane reverse kuri ret ma puta kematha atum sitame do, scientist sitame bon sitame exactly a-proof pidam si pulo. Itum sitame dark energy abang ke non pu sitame chine pinang, kopi pisi sitame hadak sitame cheplai ne. Lasi lason athak si di, itum mystery ahormu abang chini nang dopik lang itum chini damde lapen ke itum along, kaprek kaprek, topic sitame itum chethan dam ning kenangsot nangtum science sitame. Lasi neli sitame an bor-i ponlo pachini han sitame nangtum an sitame, ako jongsi nangtum chini sitame, comment nangpachini lapen itum sitame, laso video an share tha, itum Karbi Anglong along science pachethang nang lapen itum along science bor-i pon nang. Lasi, pini video abang la-an helo, mo kaprek video chetong thu nang. Kardom.